Һаумыһығыҙ, хөрмәтле уҡыусылар! Башҡорт теле дәресен башлайбыҙ. Һеҙҙең менән бөгөн дә Телдәр исемле аҡыллы малай. Ул бөгөн һеҙҙең менән шиғыр уҡырға өйрәнә. Һеҙҙең менән Ринат Хәйретдиновтың шиғырын уҡыясаҡбыҙ. Ул Илеш районы Үрмәт ауылында тыуып үҫкән. Ә ниндәй шиғыр уҡыясаҡбыҙ, уны беҙ Телдәрҙең йомағынан беләсәкбеҙ. Әйҙәгеҙ бергә йомаҡ сисәйек. Йүгерекләп йөрөр ул, ләү-ләү итеп өрөр ул, мал-тыуарҙы ҡыуыр ул, өйгә һаҡсы булыр ул. Йәгеҙ, был йомаҡтың яуабын кем әйтер? Тикшереп ҡарайыҡ, һеҙҙең яуап дөрөҫ микән? Был эт, әлбиттә. Шулай ҙа эт тураһында шиғырҙы уҡыясаҡбыҙ икәнен белдек, әммә уның ҡушаматын беләйек әле. Ә ҡушаматын белер өсөн ошо хәрефтәрҙе дөрөҫ тәртиптә ҡуйырға кәрәк. Йәгеҙ, башығыҙҙы эшләтегеҙ, уйлағыҙ. Афарин, тикшерәйек. Был Аҡбай. Тимәк, беҙ бөгөн Аҡбай шиғырын уҡыясаҡбыҙ. Уның авторы Ринат Хәйретдинов. Ул һеҙҙең әлифба китабында 136-нсы биттә бар. Аңлашылмаған яңы һүҙҙәрҙе аңлатып китәйек. Йорт, ҡура, дом, двор тигәнде аңлата. Ышаныс, доверие. Ышанысын аҡлай, оправдывает доверие. Йорт ҡура, ышаныс, ышанысын аҡлай. Шиғырҙы бергәләшеп, иғтибар менән уҡыйбыҙ, өндәрҙе дөрөҫ итеп әйтәбеҙ. Ә Телдәр уҡып бөткәндән һуң һеҙгә бер нисә һорау әҙерләгән. Башланыҡ. Атайыңа мин булышам. Көн буйы сабам. Һарыҡ көтөшәм, ти Аҡбай. Мин дә, ти, чабан. Төндә ул часовой булып, йорт, ҡура һаҡлай. Хужаһының ышанысын һәр ваҡыт аҡлай. Афарин. Был шиғырҙы бер тапҡыр уҡып сыҡтык. Хәҙер инде Телдәрҙең һорауҙарына яуап бирәйек. Аҡбай ниндәй эш башҡара? Ул йорт, ҡураны һаҡлай. Ул кемгә һарыҡ көтөшә? Аҡбай чабанға һарыҡтарҙы көтөшә. Был һорауҙарға яуапты, әлбиттә, һеҙгә Телдәр ярҙам итте. Һәм ул һеҙҙең менән бергә тағы ла тиҙерәк уҡып ҡарағы килә был шиғырҙы. Бергәләп уҡыйбыҙ. Өндәрҙе дөрөҫ әйтәбеҙ. Атайыңа мин булышам. Көн буйы сабам. Һарыҡ көтөшәм, ти Аҡбай. Мин дә, ти, чабан. Төндә ул часовой булып, йорт, ҡура һаҡлай. Хужаһының ышанысын һәр ваҡыт аҡлай. Һеҙ тиҙ генә уҡырға өлгәшкәнһегеҙҙер тип ышанабыҙ. Ә хәҙер Телдәрҙең тағы бер эше бар. Ул һеҙҙең менән бергә тасури уҡырға өйрәнгеһе килә. Тасури, тимәк, выразительно. Шуның өсөн бер хәйлә бар. Әйҙәгеҙ, шул хәйлә менән бергә уҡырға өйрәнәйек. Атайыңа мин булышам. Һәр бер юлда бер һүҙҙе
тауыш менән айырым билдәләргә кәрәк. Атайыңа мин булышам. Көн буйы сабам. Һарыҡ көтөшәм, ти Аҡбай. Мин дә, ти, чабан. Күреүегеҙсә, тауыш менән билдәләгән һүҙҙәрҙе айырым ишетһәк, ул тасури уҡырға ярҙам итә. Артабан уҡып ҡарайыҡ. Төндә ул часовой булып, йорт-ҡура һаҡлай. Хужаһының ышанысын һәр ваҡыт аҡлай. Афарин. Һәм һеҙ ҙә үҙ аллы шулай уҡ тасури уҡырға өйрәнерһегеҙ. Билдәләп, баҫым яһап уҡығыҙ. Телдәр, һеҙҙең тырышып, тасури уҡығанығыҙҙы ишетеп, күрәһегеҙме ҡалай шатлана? Һәм өйҙә лә һеҙгә ошо эште дауам итергә ҡуша. Афарин! Һәм шулай уҡ, кемдәр теләй, Аҡбайҙың һүрәтен төшөрөргә мөмкин. Бөгөнгө дәрестә нимә белдек һуң? Ринат Хәйретдиновтың Аҡбай шиғырын уҡыныҡ. Яңы һүҙҙәр өйрәндек. Йорт-ҡура, ышаныс. Һәм телдәр һеҙгә тасури уҡығанығыҙ, һорауҙарға яуап биргәнегеҙ, иғтибар менән тыңлағанығыҙ өсөн ошондай йондоҙсоҡтар бүләк итә. Киләһе дәрестәргә тиклем һау булығыҙ.